I didn't see what happened with Volkan. And concerning myself, yeah, that's emotion, and I have to accept. No problem. No problem. Türkiye'nin çok duygusal bir ülke olduğunu zaten söylemiştim. Yine söylüyorum. Buna bağlıyorum. Volkan'a yapılan protestoyu görmedim. Ama benle ilgili olarak da evet yine duygusallık. Bundan söylüyorum. Bundan kaynaklanıyor. Bununla ilgili bir yorumum yok. Problemim yok. İkinci maçta 4 oyuncu daha kaybettik. İkinci maç için de söyler. We lost 4 players due to suspension for the second leg. What can you say about this? Well, I think now it's very important that the players who are going to play on Tuesday, they play for their honor, because let's face the facts, it's difficult, almost impossible to get qualified. But I think the players, of course, the other players will be playing on Tuesday. They must play for their honor, and I think they will, because there are 4 players out. Salı günü oynayacak futbolcular gerçekten onurları için mücadele edecekler. Çünkü şu andaki tabloya baktığınız zaman Euro 2012 finallerine gitmek neredeyse imkansız gibi. Ve ben onların gerçekten onurları için savaşacaklarına inanıyorum.